Gila. Sige. Magampo kita. Sa ngalan sa mansanak sa Diyos nga Espiritu Santo. Amen. Balanog dalaygon nga mahaninig kagabion. Nagpasalamat kami nining grasya nga mo'y naghatag kaligog kabastog sa among panlawas. Lord, among pasalamatan ni si Kiona nga nag-birthday karong adlaw bisan gamay lang pero nagsaulo gihapon bisan wala sa pinansyal. Katawag yapon si Kiona. Og Lord, daghang salamat kaayo nga imo kami migiyahan og sa among mga paningkamot imo kami gipanalanginan Ginoo. Kining tanan akong gipasalamatan pinagi ni Kristo na among Ginoo. Amen. Amen. Sa ngalan sa mansanak. Happy birthday, Yuna. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sige, blow na yun. Happy lang laway. It sounds. Happy lang laway sa aron. Happy lang laway.